L'échappée nue de Catherine Andrieux. Il pensait à ma place, depuis le début, doucement, comme on porte une enfant le soir, en chassant les monstres sous le lit. Il prétendait m'apaiser. Il le faisait avec grâce, avec cette voix qui sait, et la patience de ceux qui se croient bons. Il ne levait pas la main, il levait les mots, offert tout fait, comme des fruits pelés. Je n'avais qu'à mordre, c'était commode. Il me donnait des idées, des horizons, des conclusions. Il savait où j'avais mal, et posait dessus sa pensée, comme un pansement. Il se disait refuge, il était en prise. Je venais d'un monde où l'on m'avait toujours pensé par avance. Dans l'enfance, les phrases m'étaient soufflées, avant même que je les tente. On me prévoyait. Je grandissais dans un couloir étroit, aligné, cadré. L'amour y devenait injonction, la tendresse y vêtait d'angoisse. On m'apprenait à obéir sans ordre. Alors, quand il est venu, avec son assurance tranquille, ces mots qui tombaient comme des vérités, j'ai cru trouver enfin un sens au vacillement. J'ai laissé sa voix couvrir la mienne. Je me suis reposé. Je me suis tu. Il parlait avec passion. Il croyait. Moi, je croyais en lui. Ce n'était pas un gourou, juste un homme seul, insatiable de conviction. Mais il avait ce besoin de modeler, de convertir, de façonner. Chaque conversation devenait injonction voilée. Chaque doute que j'exprimais, une faiblesse à corriger. Il me ramenait sans cesse à son axe. J'avais l'impression qu'il me hissait vers quelque chose. En réalité, il m'agenouillait. Je n'étais pas faible, juste habitué. Je connaissais cette sensation d'être devancé, contenu, guidé. J'avais appris à y voir de l'amour. C'est peut-être ce qui a duré le plus longtemps, la confusion entre être protégé et être tenu. Il ne me forçait pas, il me devançait, me devinait, m'enroulait dans sa pensée. Et j'appelais cela complicité. Mais il y a eu une brèche, une toute petite un matin. Je ne me suis pas tu, j'ai parlé autrement. Je n'ai pas cherché son approbation, et j'ai vu son visage se figer une fraction de seconde, comme si ma parole venait d'arracher un fil. J'ai compris qu'il ne m'aimait pas libre, il m'aimait cohérente à lui. J'ai commencé à m'écouter dans cette faille, à entendre les mots que je ne disais pas, à sentir mon propre pas, ma propre voix, mon propre refus. Alors j'ai fendu la lumière artificielle, j'ai quitté cette paix-là, celle qui étouffe. J'ai déserté le confort d'être pensé par un autre. J'ai accepté le froid, le vacillement, la douleur à vif. J'ai pris la morsure de l'absence. Il a voulu comprendre, expliquer, rattraper. Il ne pouvait pas concevoir que je sorte du cercle, mais ce n'était pas une rupture, c'était une délivrance. Et il n'y a pas de langage pour cela. Pas d'échange possible. Depuis, tout est plus âpre. Il n'y a plus de piliers auxquels m'appuyer, plus de regard qui m'oriente, plus de pensées prêtes à enfiler. Il faut tout reprendre. C'est rugueux, c'est lent, mais c'est mien. Je marche dans ma propre tête, même quand elle est pleine de brouillard. Je ne cherche plus à être comprise, je cherche à me comprendre. Je n'écoute plus pour adhérer, j'écoute pour entendre. Je me suis défaite de lui tout récemment. Ce n'est pas une cicatrice encore, c'est une plaie vive, une ouverture. Elle saigne parfois, quand je pense à ses silences, à sa façon de m'annuler en croyant me sublimer. Mais je ne recoudrai pas, je laisserai le vent y passer, le sel y entrer. Je veux que cette blessure me rappelle la morsure de la vie propre, la douleur d'être une, mais vivante. Il reste en moi comme un rêve dangereux, celui d'un confort qui abolissait l'effort. Et j'ai choisi le réel, cru, tremblant, exigeant. J'ai choisi la pensée nue, celle qui hésite, trébuche, mais ne se donne à personne. J'ai choisi la solitude qui me fonde mieux qu'une présence qui me nie. Et je sais maintenant que c'est cela, vivre, désobéir à ceux qu'on aime quand il le faut, renoncer à la douceur, fausse pour une liberté vraie et dure. J'ai quitté le cocon de sa pensée comme on sort d'un cercueil de velours. Je suis à nouveau seul, mais je suis entière.